Вітаем вас, Витебск! Паўночная сталіца, хоць і невялікая, але вядомая далёка па-за межамі. Нам есть чем похвалиться. Один чего нам не хапает, это брутальность. Менавіта поэтому мы чекаем Брута! В 2011 году вы, Сергей, давали концерт в нашем городе и рассказали своим фанатам, что наведываючи городський зоопарк вас здивило жизнь, чебуреки и все. Вы задавали все питания. Цікаво, звери в зоопарку еще застались? Мы отказываем так. Больше зато у нас открылся новый зоопарк в районе Білєва. Левашки. Заходите. Я ще одне місце, якое я впевнена, вам цікаво буде навідати, це зала гостя. І навіть так визвита нам буде цікаво діяльність, дякуючи нашому знаменитому земляку, олімпійському чемпіону з боксу Вячеславу Івановському. Це дає нам Бог силу, смілость, впевненість, мати не вірити. Уважать себя заставишь, уважать себя заставишь, мир твой! В этом историчном будинку знаходится культовый Beatles Club Шевдачок, які больш за 10 гадоў з'яўляецца цэнтрам андэграўнднага жыцця нашага горада. Тут пануе свая непаўторная атмасфера, не маючая аналогаў у нашай краіне. Таму, калі крута, вырашыў правесці творчы вечар, лепш месца вам не знайсці.